Moni mahispas mdziko la mastrangers tikulandirani kankuja K9 studio KwaZulu-Natal province Boma Durban dziko South Africa mene ndi mawa wa lachitatu pa 18 March 2026 pamene chakato tikuthamanga nacho kwambiri the first quarter ya chaka chimenechi ikunka kumalechereche. Mama uno ndiye kuti tadzanso ndi nkhani zathu makamaka za ku Middle East zimene ndithu zikuoneka kuti zamanga nthenje muzochitika zosiyanasiyana pa dziko pano. Ndiye kuti apa tadza ndi nkhani maka kuperekera update ya zomwe Iran ikupitirira kuchitira dziko la Israel komanso ma military base ikapati ma military bases a dziko la United States of America amene akupezeka mchigawo cha Middle East kapati mu Gulf. Kwachoncho zikuoneka kuti zomwe tikumva kuchokera ku dziko la America atolankhani awo komanso nyumba zawo zowulutsa mawu aneneri aboma anthambi zosiyanasiyana zikukhala komanso president wawo Donald Trump zikukhala zinthu zodabwitsa kuti nzosiyana kwambiri ndi zenizeni zimene zikuchitika pa ground zomwe zopereka mamboni kuti mwina kutheka kwa zaka dziko la America Israel kapati azungu ndikuti akhala akumatithambitsa nalo bodza maka pomatinamiza kuti ali nkuthekera iwowa ndi ma superpowers iwowa ndi amene ndithu amadziwa zinthu zambiri kuposa aliyense pa dziko pano, koma maumboni akuonekera pang'ono-pang'ono kuti lidali bodza la mkunkhuniza. Nkutheka kuti anthu ena adangosankha kukhala anthu amtendere abata America ikamalankhula kumangoimvetsera kuwapatsa nthawi kuti achite zinthu zawo amene angathere kudziwa kuti imafika nthawi yoti kothamanga kwambiri kaja amakatula ndiwo ana katatopa ndi liwiro katagona pansi pa mtengo. Ndiye sayidi nthawi yoti ana atole Britain, ana atole dziko la America, atole Israel ndi kugawana kunyenyana ngati ndiyo zapasadaka. Kwachoncho zikuonetseratu poyera kuti anzathu amenewa zambiri zomwe akhala kutiuza ndi zongotithambitsa nalo bodza. Mauno update yathu ndikuti tayimilikika pa political and war unrest in the Middle East mende ndi mutu wathu umene nthawi zonse tikabwetsa ma update, koma ndikuti tikubwera ndi funso momodzi imene timachita mwa masiku onse. Kodi inu mukudziwa kuopsa kwa njira zomwe dziko la Iran likutsata pomenya nkhondo ndi dziko la Israel komanso America? Njiratu zimene dziko la Iran ikutsata zikuoneka kuti ndi njira zoopsa kwambiri zimene zikuyimitsa mutu America, Israel komanso ngakhale ena onse amene akuonerera nkhondoyi komanso ngakhale amene adapezeka mu nkhondoyi mwachimbulimbuli, maiko ngati akina Jordan, Qatar, United Arab Emirates, maiko ngati akina Saudi Arabia, maiko ngati akina Turkey, maiko amene wawa adapezeka nawo mu nkhondo imeneyi mwachimbulimbuli simply because adakwanitsa kupanga haba ma military bases a dziko la America, kuphatikizapo embassy ya dziko la America imene ili ku Baghdad mdziko la Iraq. Maiko amenewa mwaumbuli adapezeka nawo mu nkhondo imeneyi and they are regretting. Anthu amenewa akupanga witness, akuona zinthu zimene samayembekeza kuti akhoza kuziona ndi maso awo, maka kuiona kuti Iran ndi kukhala dziko limene likhoza kumapanga zinthu za mtundu umenewu. Koma ndithu tinena pano zikuachitikira ndipo akuziona ndi maso awo, sakuzionanso ngati pa filimu, si Hollywood, si fiction, si Nollywood, si Bollywood, ndi zenizeni ndithu zikuachitikira. Ndipo anthu akudabwa kuti pambuyo powononga mabiliyoni ndalama za ku America ndi mapounds ndi maeuros pogula zida za nkhondo, pokonzekerera chitetezo cha maiko awo, apeza kuti dziko la Iran likupanga zosemphana ndi zimene iwo akhala akukonzekerera ndi zimene akhala akuganiza. Pachifukwa chimenechi dzanali pamene pato ndi pa 14 March dziko la Iran ladzidzimutsa dziko la pansi komanso kwenikweni ayidzidzimutsa Israel, zomwe zikuoneka kuti dziko la Iran linaponya mabomba okwana 10 ma missiles, kuti kangoti mabomba sanga ndi chichewa chimene chimakhala chophweka,
koma ndi ma cluster missiles amene adaponyedwa kuchokera ku Iran kulunjika mtunda wa Israeli. Analipo 10. Koma chodabwitsa ma missile 10 atafupikira ku Israeli, missile yonse idaphwanyika ndi kutulutsa ma submissiles okwana 12, zomwe zinapangitsa kuti in total ma missile amene anakagwera pansi amakwana 120. Ati missile imodzi imathamanga kuchoka ku Iran kukagwa ku Israeli ndi ma minutes okwana 7. Akuluakulu taganizani, tikayang'ana tikuona kuti between Iran and Israel pali mtunda oposa 2000 chakuti kilometers. Koma ati missile imodzi imachoka ku Iran kukagwa ku Israeli pa mphindi 7. Sindikudziwa paja anatiuza kuti aponya mabomba ali ndi mabomba ma hypersonic akuti liwiro lake ndi loposa 10 times posa liwu la saundi mawu. Ngati mutayima pa mtunda wa 100 meters mukakuwa munthu ndikumvani, sindikudziwa kuti kuchoka nthawi imene mwakuwayi ndi nthawi imene munthu wamvera pakati pamakhala ma seconds angati. Mwachidule ndi 0 kandi 0.1 second. Nde chinthu chithamange 10 times speed kuposa speed ya mawu anu. Mwina pa foni mava pakupanga echo, mukuli ku Malawi ena ali ku South Africa mukulankhulana pa foni kaya mukuulutsa uthenga pa wireless kandi pa TV, pamakhala tima seconds timene mawu amachokera mu studio kupanga transmit kuti akaveke pa wireless kapena choka pa foni ina kupita pa foni ina. Pakatipa pamakhala katima seconds timene timachita echo kuti mawu afike mbali naye. Koma that hypersonic weapon ikuthamanga 10 times kuposa sound ya mawu a munthu kapena sound ina iliyonse imene mungamve. Zomwe zikupangitsa kuti in 7 minutes chikwanitse chinthu chikuthamanga mtunda wa 2000 chakuti kilometers from Israel, Iran kukafika mu Israel. Ndipo china chodabwitsa kwambiri choti zitatero ma missile 10 ndi kuphwanyika ndi kusanduka 120. Ndipo malingana ndi zomwe zikuoneka apa, zikuoneka kuti idali nthawi ya 47 minutes past 2 ya usiku at night, 13 minutes to 3 usiku umene zinachitika zimezi, pamene ma missile okwana 10 anaponyedwa kuchoka dziko la Iran kulunjika ku Tel Aviv. Ku Tel Aviv kumene kuku target inali Ben Gurion International Airport, bwalo lalikulu la ndege lokhalo limene Israel ali nalo. Ali ndi ma airport ena ngati ku Haifa kwa Eilat, ma airport amene wanda ang'onoang'ono owulukira ndege zing'ono, koma Israel akamati ali ndi bwalo la ndege limene iwo amalidalira ndi silingapose Ben Gurion. Mabomba awa onse 120 analunjika ku airport kumene anakasakazako. Chifukwa cha nthawi komanso kuchuluka zimene zafotokozedwa m'maripoti amene Ben Gurion yaonongekera, sitikwanitsa kunena zonse, koma tingopita m'mapoints amene tikufuna tione kuti ndi chifukwa chani Iran yachita nkhanza za mtundu umenewu. Kuti mudziwe za Ben Gurion kuti ndi chopweteka bwanji, nditayenera kudziwa zimene Ben Gurion imachita. Ben Gurion ndi airport yokhayo imene ili yayikulu kwambiri komanso yapamwamba, yachitetezo, yopanga ndalama kabati ndi imene kupanga drive economy ya dziko la Israel, potengera kuti zida za nkhondo, mankhwala, tourism, kalikonse kamene mungakatchule kamene kamapangitsa economy ya dziko, chitetezo cha dziko, intelligence ya dziko, ndi kalikonse kamene mungakatchule sikangachitike mu dziko la Israel popanda kudalira kuti ruti yawo yakulowa zinthu ndi kutuluka zinthu komanso kupanga chuma chimene chikupangitsa dziko la Israel kuti chidzikhala chooneka choonona bwinobwino, sizingaposere kutchulapo Ben Gurion. Dziko la Iran litatumiza mabomba amenewa, zikuoneka kuti bomba lina linakagwera pakati pa runway. Runway ndi chinsewu chimene ndege imathamangapo powuluka ndi pamene imathamanga potera.
bomba limodzi linakagwa chikatikati cha msewu umene uwa pa airport iwu ndikukumba chidzenje 5 meters deep ndikuphwasula 15 meters radius ndekuti 15 meters kupita uku 15 meters kupita kumanzere 15 meters kupita kumanja 15 meters kupita kumbuyo kwanu ndekuti malo ozungulira 15 meters chidzenje chake chimene chipakamwapa ndikulowa pansi 5 meters akwako bomba limodzi kuphulika malo amene ndikukumbika choncho mwachidule sipangayende ndege sipangayende galimoto pamene papa ndege ifuna kuti ithamange singathamange malo amenewa. Chinthu china chimene chinachitika ndichoti mabomba ena anaphwasula tawa control tower imene mumakhala anthu amene amapanga control za mmene ndege ikamauluka ikamatera ndi chilichonse chimene chimakhudzana ndi airport iliyonse imakhala ndi tawa imeneyi yaphulitsidwa yanyenyeka to ashes zimene zikuonekanso kuti pa nthawiyo pali zinthu zina zambiri zimene zinachitika zokhudzana ndi kuwonongeka kwa zinthu za pamenepa. In total zikuoneka kuti ndege zokwana 73 ndege 73 zitimvetsetsanepo ndi ndege za dziko la Israel zokha. Pamenepa ndekuti akuwerengetsa kuti kampani ya LL ndi kampani yayikulu kwambiri imene imapanga nkhani za ndege za mtengatenga ndi zina zonse imene iyi ndege zake zimene zidakumana ndi ngozi zimene zinali pa airport ipa zisanachoke kudikirira kuti zinyamuke kapena AI zinali zoti zafika mochedwa zigona zinyamuka mawa. Ndege zimene zinangoyima parking za dziko la Israel zinalipo zokwana 23 ndipo ndege zimenezi zonse zapsa. Sizokhazo AI panali ndege zawo zina za asilikali zomwenso zinaphulitsidwa zokwana ndege 19 ndege za asilikali zimene za dziko la Israel zimene zimapanga chilichonse chokhudzana ndi chitetezo cha dziko lawoli, zina ama za communication, zina zimene zimapanga patrol ndi ndege zimene zokwana 19 zinalinso zitapangidwa pa Ben Gurion ndipo zinakumana ndi mabomba amene wawa. Maiko ena amene ndege zawo zawonongeka zimene zidakali pa airport imeneyi ndi dziko la United States of America, panali ndege za Turkey, panali British Airways, panali France, ndege za France. In total awawa ndege zawo ndizokwana chamma 40 chakuti zomwe zikudzika bwino ndege zokha it's about 103 to 115 ndege zimene zaphulitsidwa ndi kupsa pa airport ya Ben Gurion. Chimene chikufunika ndege zina aphulitsanso malo osungira mafuta kumene amamwetsera mafuta a ndege mbali imenenso yaphulitsidwa. Maofesi ndi mafacilities osiyanasiyana amene amapezeka pa airport zimenezozo zawonongedwa mwachidule. Ben Gurion yasalazidwa. Tikamva zokhudzana ndi Ben Gurion zikuona ngati ndi zinthu zochepa koma ngati imene tafotokozera moja kuti chachikulu chimene dziko la Iran nkhondo iyi mungathe kuona palibe msilikali wavala jombo wanyamula mfuti pa phewa ndi ndopita ku nkhondo kamenyana ndi Israel. Pamene Israel ndi America akupitirira kufotokoza kuti iwo athana ndi Iran sikupita pa wireless kapena pa TV kumakayankha. Ikumapezeka kuti nthawi zonse America kana kuti Iran tathana nayo pakumabwera chinthu china chake chachilendo chimene Iran ikumapanga. Tikukhulupirira kuti iyi ndi njira imene dziko la Iran yasankha pofuna kutsutsana ndi America za mabodza amene iwo amakhala akuuza mtundu wa anthu pa dziko lapansi pano zokhudzana ndi kapasite yawo pa nkhani ya nkhondo komanso kuzindikira kwawo. Chimene chili chogwetsa ulesi kwambiri ndiyona kuti mamiza okwana 31 ma intercepting missiles a dziko la Israel anaponyedwa pa nthawi imene anapangidwa alerted kuti mamiza okwana 10 akubwera kuchoka ku Iran kulowa mu Tel Aviv. Koma zodziwika bwino zimene zili ndi umboni ndizonena kuti mamiza onse 31 amene ma interceptors anaponya palibe ndi interceptor imodzi imene inakwanitsa kuphulitsa bomba lililonse mabomba amene anaponyedwa ndi dziko la Iran. Zomwe zikutanthauza kuti mabomba amene anaponyedwa ndi Iran 10 amene anaphulika ndi kusanduka 120 100% successfully. Bomba lililonse linakagwera pamalo pamene limafunika kuti likagwere popanda kupangidwa intercepted. Pamene popo ndi pamene papereka nkhawa kwambiri kuti kodi achina Iron Dome ndi zina zonse zimene zimatchulidwa zimene zili mu Tel Aviv ntchito yake kwenikweni ndi chiyani ngati Iran yakwanitsa kusalaza airport
nkupeza kuti ndizidutswa zinyenyeswa sipangagwirenso ntchito chonsecho machita kuti tili ndi Iron Dome pamene patingana kuti ubwino wa chimene chindi chani. Koma nkhani yodetsa nkhawa kwambiri ndiyona kuti dziko la Iran silikufuna kupha ma civilians. Ngati ma civilians azifa maifoti adapezeka pamalopo mu nthawi yake, dziko la Iran asankha njira imene ili yopsa kwambiri yofuna kulipanga paralyze dziko la Israel economically. Kungoyang'ana iwo ngodya zawo zimene zimapanga chuma chawo chifukwa akudziwa kuti ngakhale patadzakhala ceasefire Iran idzapange suffer loss imene idzawatengera zaka zochuluka kuti adzayibwezeretse. Pamene iwo adzapanga suffer zaka zochuluka kubwezeretsa economy yawo, Iran idzakhala ikupanga advance zinthu zina zamakono mosavuta. Musayiwale Iran njira yokha imene ali nayo imene ikuoneka kuti ndiyovuta kwambiri ndi njira yakupanga madrone ndi mabomba ochipa kwambiri komanso mwamsangamsanga. Zikuoneka kuti Iran idaphunzitsa anthu ake ochuluka kukwanitsa kupanga mabomba kugwiritsa ntchito njira zochipa koma ndi kukhaso owononga. Zomwe zikupanga cost dziko la America ndi Israel pofuna kuthana ndi zinthu ngati timene toto akumagwiritsa ntchito zinthu za ndalama zochuluka zoti musayiwale chinthu chachikaphulika chimakhala kuti chatha. Ngati ili missile imene ya $300 million ngati yapita ikakaphulika imakhala kuti yatha. That 300 million yapita chimodzimodzi ngati makiriketi kamugula makiriketi 100 rand ika 1000 rand akaphulika muja pa zimakhala kuti zatha zimenezozo olomuta zitolaso pabbe chimene mungapange. So chilichonse chimene mwaphulitsa chimakhala kuti chapita. Ndiye ngati mwaphulitsa bomba limene munagwiritsa ntchito ndalama zokwana 300 million zione kuti that 300 million yatha pokalimbana ndi chinthu cha 10,000. Ndi pamene nkhondo ikupweteka. Ndiye kuti ngati dziko la America likufuna kudzakhaso ndi chitetezo chofanana ndi chimene agwiritsa ntchito pano, akuyeneranso kudzawononga ma 100 millions ena kudzapanganso zinthu zina zofanana ndi zimene panopo akuzigwiritsa ntchito. Ngatiye ndithamangeni pang'ono. Dziko la Israel pamene lapanga safa ndege zambiri makamaka nkhani ya Ben Gurion ndi nkhani imene ikumvetsa chisoni kwambiri yopatsa chidwi komanso yodabwitsa. Maga chimene chikudetsa nkhawa kwambiri yonda kuti pamene airport iyi yaphulitsidwa musayiwale kuti ndege zimapanga operate ma insurance companies amene akuoneka kuti alibe chidwi chofuna kulipira ndalama ku ndege zimene zawonongeka chifukwa ma insurance companies akuyamba aganiza kaye komanso kulifunsa dziko la Israel kuti chachitika ndi chani, munatipanga assure kuti Ben Gurion Tel Aviv simungagwe olo kasupuni iniyo ndikusakaona ndikuthana nako kali mulengalenga kasanagwe pansi. Kwa choncho zikuoneka kuti ma interceptors anu ma Iron Domes anu sanapange chilichonse mpaka na ndege zokwana 73 za dziko la Israel zaphira pompo komanso ndege za Turkey, France, Britain komanso United States of America ndege zamenezi in total zonse zikuona chama 100 and chakuti zapya. Mulitsimikizira chotani kuti zachitika bwanji, mungafotokoze bwanji a insurance tunkhanda mapanga insurance kuti mungakauza gamoti yangachita ngozi basi waje otenga ndalama kupatsani amafufuzabe chachitika ndi chani. Ngati ngozi yachitika chifukwa cha negligence kapena kusasamala kwa iwe mwini kwa galimoto a insurance samalipira. Ngati yabedwa chifukwa galimoto simunayiloko, alarm sinali activated, tracker sinali mwakuti iwaje amayang'ana zinthu zingapo makangodya zimene mmagwirizana mukamapanga ma insurance anu ngati sizinakwaniritsidwe pa nthawi imene ngozi imachitika a insurance imene mmakhala kuti mulibemo. Padali pano ma insurance companies ndi another pressure imene Iran yayika pamutu pa Israel. Kuti pressure imene ikubwera pati, pressure imene iyi ikubwera pati ma insurance company ndi zokayikitsa ngati angalipire insurance kuyilipira Ben Gurion, kulipira ndege za serikali, kulipira ndege za marola za dziko la Israel komanso ndege za maiko ena. That is number 1. Number 2 ndikuonera kuti Ben Gurion ikufunika 12 to 18 months pasa kuuluka ndege iliyonse. Miezi 12 kapena miezi 18 ndikuti chaka ndi half pasa kuuluka ndege ina iliyonse, pasa kutera ndege ina iliyonse. Ndi chonga choti pakonzedwepo. Musayiwale zimafuta zaphulika koma sizonse zimene zapya zalowa pa nthaka. Pakufunika anthu amene amayang'ana za environment kuti ayang'ane zimene ziyapanga bwanji. Pakufunika kuti zinthu zena zambiri ngati ma building sangangofika kwakonza, afune kuti asalazidwe, atute madothi akataye, ayambe sukumba foundation ndi kumanga so 1. 2
malo amene pagwera bomba limene lasalaza 5 meters deep 15 meters wide. Malo amene wawa akufunika ntchito ya miyezi 4 kapena miyezi 6 kuti awa achotse zimene zawonongekerapozi, apakirire kuti atrepo concrete, apange reinforce ndi chilichonse kuti padzikwanitsanso kuponda ndege imene imanyamula zinthu zolemeretsetsa koposa muyeso kuti ingathe kukwanitsa kuwulukirapo ndi kukhalanso ngati imene inali airport. Zimene zikufunika ntchito yosachepera miyezi 4 ngati si miyezi 6. Akapanga toto kuti ntchito yonse yokonzanso Ben Gurion ikuoneka kuti ikufuna ntchito ya chaka kapena chaka ndi miyezi 6. Mukalingalira zimenezo kuti airport itsekedwe chaka ndi miyezi 6 pasakutera ndege, zikuoneka kuti nthawi imeneyo dziko la Israel lidzakhala likumaluza $3 billion ngati phindu pa sabata iliyonse. Nde kwa chaka ndi miyezi 6 sitikudzoti pali masabata angati. Inu munapita ku sukulu mungathe kupanga masamu. Mwezi uliwonse uli ndi masabata 4. Pa chaka tili ndi miyezi 12. 12 times 4 ndi zosavuta kuti tidziwe ndi ma weeks angati. Mazoezi zili 56 weeks ndi ma wiki angati. Ndiye ngati wiki iliyonse phindu lanu limene mukuluza it's about $3 billion. Kodi kupomatha chaka ndi miyezi 6 mudzakhala kuti maluza ndalama zingati? Koma zimene tatene tizisiyeni kumbuyo. Benjamin Netanyahu kudzera mwa sitikudziwa pajapa kumveka somphekesa zoti achikulira uthenga kuti anatisiya, koma akuti anaonekera patadutsa maola okwana 6 pamene anakayankha zokhudza ndi Ben Gurion, pamene amanena kuti iye komanso dziko lake sangatsimikizire kuti ngakhale Ben Gurion idati yakonzedwanso kuti singadzalandirenso chiwembu china kuchokera kwa adani ake. Kulankhula kumeneku kunathambitsanso mafunso ena kuchokera kuma insurance companies kuti sono ngati dziko simukutitsimikizira zoti mutakonza chinthuchi sikidzakumananso ndi ngozi zina. Mwamsangamsanga ma insurance companies anadzayankha zoti ngati zili zachoncho ndege iliyonse yowuluka dziko lapansi lino ndi kudutsira ku Ben Gurion, pambuyo poti Ben Gurion yakonzedwatu yathu. Muone pamene Iran yayipwetekera Israel ayiphwasula chuma chawonongeka 18 months musakuchitapo business. Koma ngakhalenso mutakonza airport iyo, ma insurance company akukana kuti sadzapanga insure ndege iliyonse ya dziko la Israeli. Ndiye ngati ndege ilibe insurance singauluke. Ngati ndege zanu sizikuuluka sizikuchita madola dziko la sauka. Mukuiona nkhondoyo? Inu mukumatenga mizinga makaphulitsa masukulu. Ndikumuona ngati dziko mwathana nalo. Ayi, anzanu akudziwa chochita ndi mabomba awo otchipawo ndi ziwembo zawo zimene ali nazo, akudziwa chimene angachite chimene chidzabweretsa ululu ku dziko lero mawa ngakhale solid. Chifukwa ngati ma insurance company atakana kuti ife ndege iliyonse ya dziko la Israel stingayike pa insurance. Chifukwa chani? Boma latitsimikizira kuti ngakhale atakonzanso airport ya Ben Gurion alibe umboni kuti angatsimikizire kuti zomwe zachitikazi sizizachitikanso. Kodi ngati atamaliza kukonza Ben Gurion lelolo ndege ndikuyamba kutera 3-4 days Iran ndikuchitanso the same thing, insurance company idzapitirira kulipira? Ngati yankho lili ayi, ndekuti nkhani za mtengatenga wa ndege za Israel zathera pamenepo. Komanso ngati ndege iliyonse imene ikuluka kulikonseko ndikuganiza zokatera pa Ben Gurion, adziwe kuti pa nthawi imeneyi padzakhala palibe insurance ina iliyonse. Zomwe zikutanthauza kuti ngati ndege yanu ikuuluka kuchoka ku dziko lanu kupita ku Israel popanda insurance, ndiye kuti ikusemphana ndi malamulo oyendetsera zintchito za ndege. Ndiye ngati ndege ikusemphana ndi malamulo oyendetsera zintchito za maulendo apa ndege, ndege imene sikuyenera kuuluka. Mwachimodzi chake ndege singauluke kuchoka bwalo lina kufika bwalo lina popanda kuti ili ndi insurance. Masamu ofuna kuthana ndi munthu mwamsangamsanga. Zimenezi zitu dziko la Israeli lidachitira dziko la chani, anachitira dziko la Lebanon panali pa 13 July 2006 pamene anakaphulitsa bwalo la ndege ku Lebanon. Atafunsidwa ananena kuti bwalo limene lili limatumikira za uchifwamba ndi pamaterapo zigawenga
zigawenga zimalandirirapo zida za nkhondo pochokera maiko ena chanchani, then Israel anatumiza ndege ndikaphulitsa bwalo limene lili. 20 years later, Malebanese ndi Iranese apanga chiwembu chobwezera zimene iwo anawachita. Bwalo la ndege limene Israel anakaphulitsa mu mzinda wa Tehran ndi bwalo bwalo la ndege la anthu wamba. Analengeza zinthu zambirimbiri koma ndi international airport, ndi airport imene sinali international airport yoti tingayike pa level imodzi ndi international airport ngati Ben Gurion. Bwalo limene adaphulitsa ku Lebanon pa 13 July 2006 sitingalifanizire ndi Ben Gurion. Chiwembu chimene dziko la Iran labwezera ku dziko la Israel chikuposa 10 to 20 times severe mululu umene Israel itamve mu chiwembu chowaphwasulira airport yawo. Nkhani zina ndi zona kuti ngakhale kuti Israel idaphwasula airport ya ku Lebanon komanso kuphwasula airport ya ku Iran, maiko awiriwa ali ndi alternative amene angathe kugwiritsa ntchito pa kuyenda pa mtunda kapena pa madzi makamaka popitiriza kupanga mitengatenga yawo. Ndiye musayiwale Hamas inatsekedwa, Israel singalandire katundu kudzera ku Hamas, paralyzed. Ndege sizingauluke ku maiko ake kubwera ku Israel ndi china chilichonse chifukwa yoti Ben Gurion paralyzed. Izo zili apo, njira ina ndiyodutsa ku Egypt imene ili very slow komanso very cost, ndiyochedwa komanso imaonongesa ndalama zambiri, zimene dziko ngati Israel anali adakhazikika kale pa comfort zone yawo adati ayambe kugwiritsa ntchito njira imeneyo ndizosathandizabe pa economy ya dziko. Let's go to our next page. Izitu sizinangopangitsa kuti Israel imve ululu maka kuti ayiphulitsira kapena ayiwonongera chani, koma izi Iran yapanga to paralyze, kuthetseratu dziko la Israeli pa ngodya zake zachuma posagwiritsa ntchito ma militaries. Chimene mungadziwa ndi choti dziko la Iran silikungoyang'ana zakuti tiombera asilikali afe tiphulitse malo iwowa akakhala kuti akuponya bomba, akumaponya bomba limene akudziwa kuti inu mudabwa kuti akungophulitsa ma building, akungopanga chakuti, koma malo ena aliwonse amene dziko la Iran likuphulitsa pakumakhala kuti pali chinthu china chake chimene chingadzetse ululu pa nkhani ya zachuma ku maiko awiriwa. Pamene akuphulitsa ma embassy ndi ma military bases a dziko la America, cholinga cha Iran is to drive out ma military bases onse a dziko la America omwe akupezeka mu Middle East. Ndi cholinga choti inu ngati mukundifuna ine, pitani kwanu mukakhale kwanu, ndeti dzimenyana inuyo ndine muli kwanu. Sindifuna zoti inu ndine ine ndiyambe kutulutsa mphamvu zanga muli mu dziko la neba wanga. Izi ndi zimene zikupereka umboni odziwika bwino onena kuti dziko la Iran lili ndi ma nuclear weapons, ndipo panopo zimene zisanazitsekulire ndipo sakugwiritsa ntchito. Zida zake za mphamvu ndi zopsa kwambiri za dziko la Iran zidakali chomwecho chisungireni, ndipo malinga ndi imene akusewelera ma cards zikuoneka kuti Iran still got more cards to play. Chifukwa chani? Akamaliza kuononga dziko la Israeli limene lili limodzi ngati state ya ma states a United States of America, tinanapo zimenezi kuti Israeli si dziko, ndi state ma states a dziko la America. Ndi chifukwa ku Israeli kulibe president koma kuli prime minister. President ndiye mmoja ku America uchi, koma nduna yayikulu ndakina Benjamin Netanyahu anasankhidwa ngati nduna kuti adziyang'anira that state. Chabwino ndiye kuti tikakwanitsa kuchotsa ma military bases a dziko la America kubwerera kwawo, ndiye kuti Middle East ili kilini. Tikatero branch imene yafupikira Middle East ndi Israel, tikayimaliza kuti singalandire chilichonse kuchokera kunja kapena kutumiza chilichonse kuchokera kunja, ndiye kuti America alibenso nthawi yoti angathe kuulutsa ndege ndi kukatera mu Israel, kapena Israel angathe kukwera ndege ndi kuuluka kuthawa kupita dziko la lililonse. Ngati tatseka Ben Gurion, ndiye kuti import and export, cargo and logistics zimene zizi cancelled, paralyzed, dead zatha. Ndiye kuti Israel ngati ali ndi kanthu ndiye kuti adzingogwiritsa ntchito komwe ali nako, koma kena kali konse kochoka dziko lakunja kapena iwo ufuna kutumiza dziko lakunja
sikakuyendanso. Ngati kuli kwa choncho agwiritsa ntchito njira zapamtunda. Ndiye mukayang'ana njira zapamtunda za dziko la Israel, ndiye kuti maiko onse amene Israel azungulana nawo, achina Lebanon, achina ndi maiko ena amene tingatchulewo, mupeza kuti kuli adani. Komanso padali pano ndiye kuti maiko ambiri ngati achina Jordan, Kuwait, achina Saudi sangalole kuti ikhale channel ndi route yoti zinthu zimene zichoka maiko azungu kapena ku America zidutsa maiko mwawo wapansi popita mu Israel, chifukwa akudziwa kuti once Iran ikazindikira zimene zizi akadzafuna kuchita chiwembu adzakonza ndi kulongosola ngati mmene akulongosolera mabase a dziko la America. For that reason ndiye kuti njira yokhayo pakutseka Hormuz, Israel alibe access. Kuphwanya Ben Gurion, Israel alibe access ya mayendedwe. Komanso ndi threat imene ili m'maiko a aluya pakadali pano, makamaka podzipanga kukhala m'bale wa America. Aluya salinso interested zakuyambitsa ubale kapena migwirizano iliyonse ndi maiko azungu, including Israel and the United States of America. Apa nkhani yayikulu ndi this is another strategy imene dziko la Iran yatenga yopsa kwambiri, is to cut communication between Israel, America and the Middle East. That once we isolate, tikayipanga isolate Israel, America ndikubwerera kwawo. It means idzakhala nkhondo ya Iran ndi America. Pamenepa ngati zimene zitatheka nkhondo iyi nkusatha, America ndikumatumiza tsopano mizinga direct from America to Iran. Ndi pamene muzadziwe kuti kodi Iran ikusungira chani mkabudulamu. Panopo anthu mwina nkhondo jaita yamba, zimabomba zimadilizika kutani timaona kuti America ikukwanitsa. Pamene Iran inasankha kugwiritsa ntchito njira zochipa, zida zofoka, dala ngati ilibe mphamvu. Anadziwa iwaja kuti first stage ya nkhondo yathu sikupha anthu, sikubwezera zimamizero zopsa ndi china chilichonse, koma ife tizafuna kupanga drive out, creating more threat and drive out asilikali onse amene ali Middle East kwa asaka tichantizikwapo ngati tosakira ng'ombe. Mmaisaka ng'ombe, mbuzi yanchani kuti ilowe nkhola, ngati uli ukayipha simukayipha ndi chikwapu chicha. Mmaisaka ndi kachitsatsa kaja ukumwayima ngachingwe, mukayigwetsa ndipene makakumana ndi mpeni wakuthwa kwambiri. Mabomba ndi madrone onse amene akulukawa ndi chikwapu ndi chingwe chimene amanga ng'ombe ukumayikwapula kuti iyende fika maloti akayizingire. Kwa choncho timadrone tikuluka teja, stop counting it kukhala kuti ndi zida zimene Iran ili nayo. No, koma zikupanga kwambiri create pressure komanso threat pa chitetezo cha maiko, komanso zikupanga create pressure ndi threat ngakhale ku maiko amene akanafuna kuti alowerere nkhondoyi. China chimene iwaja afuna anadzangowonjezerapo ngati ma Iranese ndichionena kuti pamene muli ndi ma Iron Dome, pamene muli ndi ma interceptors, pamene muli ndi ma Siren chanchani zonse zija ibe zilipo, koma iwaja anangowonjezera luso pang'ono, kachida kaja kadzitha kufika ndi kuponya bomba ndi kuphulitsa mwina ulo galimoto yokha, kungogwa pa office osapha munthu ndi kungogumula, just to demonstrate kuti tikanafuna kuponya bomba lopsa lowononga umu ndi meli kanadutsira, simukanalipanga intercept ndipo mpali kanachita chiwembu chimene ife tikanachifuna. Izizi kwa inu oonera amene munazolera kuonera achina First Blood 1, achina Rambo, achina Chuck Norris Missing in Action, mukumatha kumaona kuti ndiye kutumiza kangotumiza ka drone kamene kangogwa nkuphulitsa magalimoto awiri, koma chimene tikuyang'ana si chimene chocho. Chakwanitsa bwanji chinthucho kulowa mudera limene lotetezeka mpakana ndi kukaphulitsa galimoto. Ndi chimene anthu omenya nkhondo akuyang'ana. Sakuyang'ana kukula kwa damage imene chinthucho chapanga, koma kuyang'ana skill imene munthu anapanga bombalo wagwiritsa ntchito popanga penetrate kulowa mu Tel Aviv ndi kuphulitsa Ben Gurion. Pamene paone pane pali threat kuti ngati akukwanitsa chonchi, mayendedwe ake adzakhala omwewa, koma lili bomba lopsa lowonongeratu dziko lonse. Ngati tikulephera kupanga intercept timabomba iliti, what if ataganiza kutumiza bomba lalikulu kwambiri lowononga kwambiri kuposa apa, ndikuti lidzayendanso chimodzimodzi. This is why makampani a insurance ambiri omwe amapanga insurance nkhani zokhudzana ndi ndege ndi mitengatenga, maka ndege zimene zinapangidwa involved mu ngozi ya ku Ben Gurion, kuphatikizapo ndege za dziko la Israel, makampani amene they are withdrawing chifukwa kuti atsimikiza iwo kuti Iran can do something more dangerous than zimene wapangazo. Koma ngati metafotokoza kuti kuopsa kwa njira imene ili pa dziko la Iran ndi njira imene asankha
yengo kwakusa ma Americans kuti achoke m'makampu, dzipirani kwanu, tiyeni dzipirani. Ben Gurion iwe siya kulandira zida, siyaso kutumiza zida, khala mmene ulilimo, tadzingogwiritsa ntchito kaya zimene zilipozo. Zikatha America ngati uli ndi chidwi choti dzimenyanabe, usabisale kumbuyo kwa nzako, nyamuka dzipita kwanu, nde iwe tidzikamenyana uli ku nyumba kwako, inenso ku nyumba kwanga. Iwo kaponya chidzigwera nyumba mwanga muno, inenso ndikaponya chidzigwera nyumba mwako muno. Ngati ali ma damages, let you suffer from what I'll be doing on you. Osakhale ine ndidzikhawulitsa ndi kuphwasula zimene azibale anga mu Saudi Arabia mu Qatar adazimanga ndi ndalama zawo za mthumba. Sindikufuna panga zimenezo. This is why Iran ikuoneka ngati kuti mu nkhondoyi akupanga zinthu zooneka ngati ndiwopepera, ngati ndiwozelezeka. Ngati mutachoka mu Middle East ndikubwerera kwanu, kumene kuja ndikabweretsa ceasefire, idzakhala ceasefire. Chifukwa mu ceasefiremo mudzakhala zoti musabwererenso ku Middle East. Koma ngati mutabwerera kwanu ndikusakhala ceasefire, ndikusankha kuti tidzimenyanabe nkhondo muli kwanu, chidzakhala chinthu chabwino kwambiri chifukwa ma damages adzachitika ku California, adzachitika ku Philadelphia, adzachitika ku Texas, adzachitika ku Washington, adzachitika ku New York, adzachitika ku Los Angeles. Ndiye kuti mwini mkwiyamba nkhondo idzafika nthawi yoti adzapange test his own medicine. Njira za Iran mukaziyang'anitsitsa ngati muli otsata zokhudzana ndi luso la kamanyidwe ka nkhondo, mudzazindikira kuti sakupanga nkhondo yachimbulimbuli. Adakonzekera nkhondoyi mu njira zawo zodabwitsa komanso zozamitsitsa kwambiri. Bomba limodzi lithamange speed yoposa saundi ndi kuyenda mtunda wa 2300 km mu 7 minutes. Lisanafike kuti pamalo ndimafika paja ndi pano ndikuphulika ndikusanduka mabomba 12. Mabomba 12 lililonse nkufikira pamalo pamene anali zoti likafikire. GPS ikufunika. Networking ndi zinthu zodabwitsa zimene America, Britain, France, Israel samakhala kuti zimene zizi zikuchitika nyumba mwa munthu amene anampatsa sanction imene wakhala nayo kwa zaka 47. Zonsezi dziko la Iran likuchita under ma sanction amene linalandira kuchokera ku mayiko azungu including Israel komanso United States of America. Ngati zimene zizi Iran ikukwanitsa kuzipanga kwinaku ili ndi ma sanction, kodi ikanakhala kuti sili pa ma sanction, Iran si superpower? Pamene pa America ndi superpower? Pamene pa Israel aliso mgulu la superpower? Koma zimene tiye ndizisiyeni kumbali. Tiye ndikambeni nkhani yokhudzana ndi Ben Gurion Airport imene yaphwasulidwa. Ben Gurion dziko la Iran aliphwasula pogwiritsa ntchito zida zochipa koma zoononga kwambiri. In future, inuyo tipatseni mayankho malinga ndi kuganiza kwanu. Mmene mukuonera, Israel ili ku nkhondo. Ili ku nkhondo ndi Lebanon, ili ku nkhondo ndi Iraq, ili ku nkhondo ndi Iran. Ali ku nkhondo chonchi, njira yawo yolandilira zinthu yaphwasulidwa, njira yawo yotumizira zinthu yaphwasulidwa. Nthawi imene akufunika kuti akonze zimenezozo, chaka ndi miyezi 6. Kodi pa chaka ndi miyezi 6 akonze zinthu uku nkhondo ikupitirira, mukuganiza kuti akonza kodi pomatha miyezi 18 Ben Gurion adzakhala ngati mwakale? Atadzamkonza ngati mwakale, pali umboni oti Iran idzakhala isanapange katundu wina oti akhoza zaphwasulaso zimene atamangezo. Malinga ndi kudziwa kwanu, 069 3000 915. Tikumananso zigawo za maripoti ena mawu nomwe kumanonse. Bye bye.